Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Валентин Барцыц игәалашәара иазку зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабра, аспортсмен нага Борис Багателиа испорт мҩа, абарҭи егьырҭ атемақәеи иахьатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы иаазыркьаҿны иаҳхысыз амчыбжь азы аԥсуа спортсменцәа Аԥсни уи ианҭаҵи иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы шәҳардыруеит. Герман Арџьниа актәи аҭыԥ ааникылеит абокс азы Аладатәи афедералтә округ ачемпионат аҟны. Афинал аҿы иара Ростовтәи абоксиор даҵаирхуеит. Герман дықәгылеит 60 кьыла зкапануаз ркатегориаҿы. Ачемпионат мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Краснодар. Аиааира згаз аспортсменцәа ирымоуп алшара, еизгоу рықалақьтә команда иаланы Урыстәыла ачемпионат аҽалархәра. Ишәгәалаҳаршәоит, Герман Арџьниа ҳазҭоу ашықәс азы Казань имҩаԥысыз БРИКС ахәмаррақәа рыҟны актәи аҭыԥ шааникылаз, Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Никита Лежьиеи Данил Плиеи актәи аҭыԥқәа ааныркылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны. Атурнир мҩаԥысит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Калининград. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ҳаспортсмен Асҭамыр Кациа аиааира игеит аԥкьаҭ ду асразы Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Леонид Моделиан игәалашәара иазкыз хаҭалатәи аиндаҭлараҿы. Ихыркәшоуп асамбо азы Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ргеит Аҟәа, аҩбатәи Афона, ахԥатәи аҭыԥ Гагра. Ихыркәшоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Валентин Барцыц игәалашәара иазку зхы иақәиҭу ақәԥаразы иарҭо республикатә еицлабра. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Атурнир мҩаԥысон ҩымш, уи алҵшәақәа шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Сынтәа ҩышықәсоуп Валентин Семион-иԥа Барцыц игәалашәара иазкны Аҟәа еиҿыркаауеижьҭеи зхы иақәиҭу ақәԥаразы ареспубликатә еицлабра. Валентин Барцыц, апатриот ду, азыҟаҵаҩ, ааӡаҩ, арҵаҩы, зыԥсуара бираҟҵас ишьҭыхны изкыз, ауаҩы аамысҭашәа, ауаҩ қьиа, аҩыза. Абарҭ аҟазшьақәа злаз иакәны далыркаауеит иара дыздыруаз зегьы. Са сыхәыҷны абри аспорт аҿы санааи, раԥхьа избаз иара иоуп абраҟа. Ԥсышәала дцәажәо, азал аҿы иааины иҳазҳәоз, иҟашәҵаша, иҟашәҵаша ҳәа ҳазҳәоз иара иоуп. Сара сымҩахаан исхашҭуам, абра ус сгылан, ақырҭуеи сареи ҳзықәԥоз, случайно саҵахеит. Аха са сшәыуагьы схәыҷын, ас сҩылан схыҵыз усҟан. Дааин, схы ишьшьауа, иҳәеит, ари зықәԥоз уи Қырҭтәыла диааихьеит. Уи угәзаҳа хьаас имкын, нас уи иааиуеит, ари зегьы уриааиуеит, иҳәан, убас сгәы ҟаҵаны, ҳаԥхьаҟа амҩа ҳазҭаз иакәын. Спортзалума, школума, ари аибашьрагьы хәыҷык иагақәаз ыҟоуп, аха ишкол иатәыз ҩнык, зданиак, џьаргьы иавашьны ирҭиртә иҟаимҵеит, имуӡеит. Иара иуаҩра, инамыс имаз, абри ахәыҷқәа иаҳааӡо рашҟа ииасшәа абас убартә иҟоуп. Валентин Семион-иԥа испорт мҩа хацыркын атлетика ласала, ҷыдала аушәақә аԥара, аспартакиадақәа жәпакы дрылахәын, аԥхьахә ҭыԥқәагьы игахьан. Иара убасгьы абокс дазҿлымҳан. Аха аклассикатә бырзен аурымтә ақәԥара иҽазикуеит. Изныкымкәангьы аклассикатә қәԥаразы Қырҭтәыла дачемпионхахьан. Ҭхьынатәи аашықәсатәи ашкол даналга ашьҭахь, диасуеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол ахь. Валентин Барцыц азыҟаҵаҩцәа рышкол данҭаз аамҭазы, Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол аҿы абырзен Римтәи ақәԥара ахкы разыҟаҵарагьы иҽахьеигӡон. Уи адагьы азыҟаҵаҩ далгахьан аӡбаҩцәа рышкол, имоуп аӡбаразы жәларбжьаратәи аҩаӡара. Иҵара анхиркәша, аспорттә база Ешыра еиҳабыс дҟалоит. Валентин Барцыц акыр шықәса абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол дахагылан. Усҟантәи аамҭазы аҵара аминистрра иаҵанакуаз ари ашкол асовет ҳәынҭқаррақәа рыбжьара иреиӷьу ҳәа иалкаан. Иааӡамҭацәа Асовет Еидгыла, Европеи адунеи рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылоз роуп. Иара убасгьы ари ашкол ахаҭарнакцәа еизгоу Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рыхьӡала иқәгылоит иахьагьы. Нас Валентин Семенович дыззымдыруа Аԥсны, Урыстәыла аӡәгьы дааӡам. Ауаҩы аспорт азы иҽазикит. 1994 шықәса инаркны, 2015 шықәсанӡа аспортшкол аҿы аус иуан. Аспортшкол абокси ақәԥареи атяжелок ахьанҭеи рыспортшкола. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, Валентин Барцыц иқәра шыҟазгьы, аҿар дрывагыланы деибашьуан. Аспорт аветеран, арҵара-ааӡара аусхкы инаваргыланы, аҿар аспорт агәыбылра дыркразы апропаганда ду мҩаԥигон. Лассы-лассы дықәгылон акьыԥхьи, арадиои, ателехәаԥшреи рдырраҭарақәа рҟны, имҩаԥигон ауаажәларратә усхкқәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Валентин Барцыц аус иуан иара иаԥшьгарала еиҿкааз аспорт аветеранцәа рхеилак аҿы. Уаҟа ҳаамҭазтәи аспортсменцәа рыдгылара, ацхыраара рыҭара уҳәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо еиҿимкааз агьааӡамызт. Ҳара ҳтәала зхы ақәиҭу аиқәԥараҿы дҳавагылан. Бӷырҵа-бӷырҵа ҳәа аиқәԥара иҟаз иара деиҳабын. Ҳара иҿаҳҵааз даараӡа ирацәоуп. Ҳара, сара сганахьала абри ҳорганизациа иҳамоу, общественная организация ветеранов спорта Аԥсны ихынӡанаӡааӡо иҳамаз, иара дацхрааны, убри иара ихала иааиртит, убра еиҳабыс сыҟоуп. Валентин Семион-иԥа аветеранцәа даара Аԥсны ибзиоуп, рлҵшәақәагьы бзиан, иҟарҵазгьы маҷӡам. Ҳаивагылараҿы ҳахьыҟоу иахьа ҳара исҭаху убриоуп, абарҭ иахьа атурнир иаадыртыз, аҩбатәи атурнир ихьӡала иахьыҟарҵаз, даараӡа сгәы иахәон. Аҟаза иԥсы ҭазҭгьы, цәыббрамза 16 рзы ихыҵуан 90 шықәса. Убри амш аҽны абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол анапхгара еиҿнакааит Аԥсны ахи аҵыхәеи злахәыз зхы иақәиҭу ақәԥаразы аицлабра. Атурнир аартрахь иааит Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, аспорт аветеранцәа, Валентин Барцыц иҭаацәа. Ҳаҭыр зқәу ҳҵаҩцәа хазынақәа, ҳхьыбҿа, ҳҭаацәа, ҳтренерцәа, ҳарҵаҩцәа дуцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи имҩаԥысуа атурнир. Валентин Семенович Барцыц ахьӡ ду змаз, даараӡа лагала ду ҟазҵаз аԥсуа спорт аҿиараҟны ашьақәыргылараҿы шәара Аԥсны аспорт ала мацара ахьӡ ҭышәгаргьы ҟалоит. Анцәа шәирманшәала, агәабзиара шәымаз, агәыцқьара шәымаз зегь рыла. Иахьатәи ҳаиԥылара акомандақәа иалахәуп Аԥсны зегьы акомандақәа, Гал араион уҳәа, Гәдоуҭа араион, Пицунда, Гагра араион, Аҟәа ақалақь, Гәылрыԥшь араион. Иахьа аҿар зхы ақәиҭу ақәԥаразы даараӡа аҿлымҳара бзиа рымоуп, арезультатқәа заҳҳәо ибзиақәаны иаҳдырԥшуеит. Ибзианы аҷкәынцәа ықәгылоит, аԥхьа инаргыланы Аҟәа акоманда, Гәдоуҭа акоманда, Гагра акоманда, ибзианы рхы аадырԥшуеит, Гал акоманда бзианы рхы аадырԥшуеит. Аҳәынҭқарра рышҟа ааԥхьара ҟазҵоит, ацхыраара аганахьала ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп, аспорт азалқәа рҿы иакӡом. Иҵегь аргылара, аспорткомплексқәа ргылара, убри ацхыраара ҳарҭар, адунеи зегьы Аԥсны ирдырратәи атренерцәа иҟарҵоит. Аспорт аганахьалоуп, акультура аганахьалоуп адунеи ҳахырдыруа. Иҳаҩсыз ашықәсаз аҳҭнықалақь аспортсменцәа алархәны еиҿкаазҭгьы аицлабра сынтәа уи аҳәаақәа дырҭбааит акырынтә. Ауарҳал аҟны еицлабуан 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 12 шықәсанӡа. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны хаҭалатәи аицлабрақәа рҟны Аҟәатәи аспортсменцәа актәи аҭыԥқәа хәба ныркылеит. Урҭ ирышьҭанеиуеит Гаграа, актәи аҭыԥқәа ԥшьба, анаҩс Гал. Сара саиааит ҩ-схваткак, акы саҵахеит. Асоперник дысзырдыруеит, уи Каба Владлен ихьӡуп. Уи дыбзиоуп, асоперник дыӷәӷәоуп уи. Сара аиааирақәа изгахьеит Питер, Черкесск, Адыгеиа, Ставрополь, еиҭа убас иҵегьы. Валентин Семион-иԥа иааирыԥшхьаз аихьӡарақәа рзы ихҵоуп Аԥсны абҩарҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аклассикатә қәԥаразы ҳаҭыр зқәу Аԥсны аспорт азҟаза, ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. 2003 шықәсазы иреиӷьу ааӡаҩ азыҟаҵаҩ ҳәа арҵаҩцәа рҟазаратә конкурс аҟны далкаан Валентин Семион-иԥа Барцыц. Анаҩстәи ҳанҵамҭа иазкуп аспортсмен ду Нага, зпрофессионалтә мҩа хыркәшоуп ҳәа изыԥхьаӡаз Борис Багателиа. Иаҳхысыз ашықәсазы иара ахынтәраан асамбо азы адунеи дачемпионхоит. Уи нахыс испорт мҩаҟны акәаԥ иргылеит аҟаза, аха иара ихы иадиҵеит даҽакгьы. Уи закәу, иара иазку анҵамҭа ҷыдаҿы ишәзааҳартуеит. Зыԥсҭазаара еиҳарак аспорт ду иадызҳәалаз аҟаза Борис Багателиа уажәшьҭа уи аанажьра иаамҭоуп ҳәа иазиӡбеит. Иара ажәа ҳаиҭеит иԥа Алиас иара иус иацимҵар хара имгакәа дшыгьежьуа. Аспортсмен иҟазара машәыршақә ишизынмыжьуаз ҩашьара амамызт, уи илахьынҵан, даҽакала иузҳәом. Аспорт ду аанажьра игәаӷьуацәоуп, аха аҟаза ихықәкы игәҭакы инаигӡеит. Асамбо азы хынтәны адунеи дачемпионхахьеит, 2010 шықәса рзы адунеи ачемпионат аҟны дықәгылеит Африка Касабланка, иагьаникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Урыстәыла адзиудои асамбои ԥшьынтә дырчемпионхахьеит, жәларбжьаратәи аицлабрақәа жәпакы дыриааихьеит. Адунеи деицырдыруагьы дҟазҵаз уи ауп. Ҳмилаҭи ҳтәылеи рӡыргареи рҿы иахьа дҿырԥшыга дууп иара. Хыркәшара атәы аиааира аҳәара даара ицәгьоуп, аха еиҳарак изысыӡбаз уи ауп, акы ибзианы иԥшӡаны сара исыдқәазар ҟан сиааит. Ҩба аҷкәын изацҵозар, изацымҵозар, ус иасҳәеит, сеилзааҟамҵозар, сҳәеит, саангылаӡом, са еиҭасҳәеит. Ус угәы иаанагама, сшәаныгьы саангылеит ҳәа, да? Даҽа 10 шықәсагьы абри жәахьа сшиааиз еиԥш, даҽа 10 шықәсагьы иагара исылшоит ақәԥара. Иузацҵозар, абри насыгӡоит ҳәа уҳәозар, смоҭацәа гылаанӡа инасыгӡоит ҳәа уҳәозар, саангылоит сҳәеит. Мамзар, мап уҳәозар, сҳәеит, аангылашьа сымаӡам, сҳәеит. Следующий годгьы Узбекистан иҟалоит, акы сааннакыларан саҟаӡам, еиҭа убри Узбекистангьы сцан сықәԥоит ҳәа. Ишәеиҳәа аҭак. Ну, иацҵоит, абааԥсы, уара уаҟәыҵ, умқәԥан ҳәа, саргьы дсеиҷаҳауеит, ма иареи сареи, сыҷкәыни сареи, аковер аҟны ҳнеин ҳаиқәԥароуп, иааиуа дгәаҳҭароуп. Отаԥ ақыҭа Ҳашьанҵара ҳабла ҳәа изышьҭоу ашьха амҵан, Колодиа Багателиа иҭаацәа ду аҟны диит аҟыбаҩ ҷыда анцәа излеиҵаз Борис Багателиа. 11-ҩык ахшара аԥсуа ҵасла ламысла ирааӡеит реиҳабацәа. Ашкол данҭаз инаркны абаҩрҵәыра арҵаҩы Џьоџьа Адлеиба Борис ԥсабарала аҟазара злоу иакәны даликаахьан. Бӷарҵахьы ҳәа изышьҭоу аԥсуаа ирымаз ақәԥара хкы аҟны ақәҿиарақәа ааирԥшуан. Ашкол даналга, Аҟәаҟа даауеит, зхы иақәиҭу ақәԥара хкы азы аҽазыҟаҵара далагоит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Митиа Багателиа иҿы. Атренировка ҳа ҳахьынхоз 5-6 километр уаа ракәын, аҭаацәа рацәан, 11-ҩык ҳаҟан, нас ус есымша аимал уоуазма, сшьапыхны санаауаз, нас ашкол аҟны санааиг, аӡы саарны, сшьапқәа ааӡәӡәаны, сеимаа хәыҷқәа ласышьаҵаны, ашкол ахь егьараан сцахьан, даже ибеивала, аҭыԥқәа рааны сышьҭангьы, сылсны санцозгьы аҟан. Аб рыцҳа, уаҩ бзиан, адауеиԥш, ҳара ҳаигәылацәан, аха аиашьцәа реиԥш ҳаҟан. Дара ахьынхоз специально умнеикәаны абыржәы амҩа иҟаҵаз бара амҩа. Абри ҳара ҳахьынхо ауаҩы цырнаган иҟаҵоуп, арҭ абжьытәи ахьынхоз. Абри асфальт иааџьганы, ҳа ҳахь ииаган иара саӡыхь абарҭ ахьынхо рӡык игоуп ҳара. Тҟәарчал, Очамчыра уаго. Абар дахьтәоу иашьцәа ицуп, иашьцәа ицуп, атрактор ааганы даҿуп ҳәа соума сара. Вообще амҩа ҳамоу. Иааџьганы 15 километрак деиҵаӡом. Абри бнаган бықәԥшыр иара дахьынхоз иабду урду, сабду джуп, санду джуп адәықәу ҳәа абас иҟаиҵеит. Асовет Еидгыла анеилаҳа Барнаул ақалақь аҿы арра амаҵзура иахысуаз Борис Багателиа Урыстәыла аларҵәара змаз асамбо ахкахьы диасуеит. Уи анаҩсгьы адзиудои асамбои ирызҟазаз аԥсуа спортсмен ааԥхьара ирҭоит Прибалтика. 1980 шықәсазы Минск имҩаԥысуаз жәлар рыспартакиада ихы алаирхәарц азы. Сааит, схваткак, аха ҩба саҵахеит, травма сыман, снапы аҭыԥ ахь иҟаӡамызт, асвиазкақәа хысыжәжәеит. Ас еиҭа саныгьежь, Қырҭтәылала еиҭа салагеит, Қарҭ ауа соревнованиақәа цон, чемпионат Грузиа саиааит, уа сбор аҟан саҟан, Қарҭ саҟан, аҵыхәтәан. Нас избон, уршьӡомызт, дара рполитика ус иҟан, нас схы дмырбаӡакәа сыбналан арахь сааит. Тренерс салаган, ара ҩыџьара иаасыртит, Аҭар Абхазски ҳәа иоуп, нас Ҷлоу. Ас ари дгылоуп шьҭа Шақь икуа, иуа дҟамлеит, ӷлам иоуп. Ашра ҳәа иҟоуп, абни ашьха ҳазҿаԥшуам бацәҳәара, аладахьы верстк аҟара ашра ҳәа иҟоуп, абра ҳцеит. Амшқәа ҭыҵуеит. Март 10 иаркны амҩа иқәлон. Ахәыҷқәа змоу, амшхәара хәыҷқәа рымами, урҭ поздно иҭыҵуеит. Абри ацәҳәыра иббо, абни амш анҭыҵлак, ара алада ақыҭа рахь иаауам, аҩада имцо, 700 метра, 800 метра абжьаӡра ҟаларын. Иара иахьҭыҵуаз аҵаҟаҵаҟа дгылоуп, сыԥшәы дызбо, са сцаны ацәҳәыраҟа дгылоуп, аурыс ишәақь скуп. Арахь ҳгылоуп, алақәа ҩбама, ҩбоу хԥоу ҳаман. Санԥшы, алақәа ирыманы ицоит абри нырцә, иаӡӷаҟанаха ицо закәи, адау. Иаагьежьны изланеиз ала, абри дахьгылоу имцо бара иахьҭыҵыз. Ҵлак шьҭоуп, аха ас абра ишьҭоуп ҳахьоу. Уара узҿуи, уахыс, ухыс? Даахьаԥшын, уаҳа акгьы имҳәеит. Иааиуа, иааиуа, ԥҟаҩ ҳәа ахысыбжьгьы сымш кәымпыл. Ибылгьо иааины дахьгылоу. Зегь ҳәҳәоит, уафт ҳәа. Иара ухьаас ҟаҵап ҳәа дагылан. Ҳамш шьны зныкала агәаԥҳан икаҳажьит. Анаҩс аполитикатә ҭагәҭасрақәа ирыхҟьаны 25 шықәса зхыҵуаз, зҭәымҭа иҭагылаз Борис Багателиа аспорт ду нижьыр акәхоит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла Борис Багателиа аганахь дымгылеит. Аџьыжьтәылатә еибашьра ианалага, Горец абаталион даланы иашьцәа дрыцеибашьуан. Отапа аӡәырҩы рыгәҭаны, иара ахԥҩы аҩхаа иахаԥыруаз аверталиот иҭатәаз дреиуоуп. 28-ҩык ауааԥсыра ҭаблит уи аверталиот, зыԥсы еиқәхаз 17-ҩык заҵәык ракәхеит. Аԥсра иахыԥеит усҟан Борис Багателиа иашьеи иареи. Ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, иҭыҵызгьы уаҳа наступлениахь ҳазымцаӡеит, цәгьала ахәцәа инхаз цәгьала аӡы ирганы, ҟәаҟәаск ҳҭарҵеит, иԥыржәеит, ана ҳазҭаз саргьы ҟәына сыблит, сгәалашәаӡом, даже сыԥсы ҭоуп ҳәа салҵуан, абри аугар. Анцәа сыԥсы нхеит, нас сашьа аԥхьаҟа дцахьан. Акраамҭа аспорт иацәхьаҵны иҟаз аԥсуа спортсмен аҽазыҟаҵарҭатә зал ахь дназгаз аԥхын ԥсшьара ҳәа иааз Борис Багателиа ицеиндаҭлоз аспортсмен ду Александр Пушница иоуп. Аха иҟалеит арыцҳара, аҟазацәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат ахь ацара хәымш шыбжьаз, лыԥсҭазаара далҵуеит Борис иан. Ас ашьха ҳцеит, Тимур Џьопуа ҳәа дыҟоуп, сашьа Кәапалагьы. Ари сышныҟәоз аниба, Тимур еиҭасаҳәара далагеит абни апушницаҩы. Уара аҽқәа зцаӡом, иҳәеит, ҳашьапыла ҳацаӡом, уара уҩны ашьха ухаланы уцоит, иҳәеит. Убри сцоит анысҳәа, сан адунеи лыԥсахит, ма уажә салагар дасырзыԥсуеит, уаҟәыҵ, исҭахым, егьымсеит, аха иашала абри санылбаа, симан дцеит аспортзал ахь. Иара аковиор уашьцылароуп, ари арсҟаамҭа аковиор аҟны анаамлакгьы сыӷәӷәоуп аздырӡом, сыҩуеит аздырӡом, ашьха сцоит аздырӡом, уи иара, нас хәыҷы-хәыҷла салагеит ачемпионат ахь, ачемпионатк аан сцеит, 13-й года салагеит. Аҩбатәи акәу ахԥатәи ҭыԥ згеит убра. Ҩаԥхьа ауарҳал ахь ацәырҵразы иаԥхьа ишьҭаз ауадаҩрақәа маҷмызт, аха зегьы ирхадараны уи иааироуп ухы. Абраҟагьы аҩызцәа бзиақәа ивараҿы игылеит Борис Багателиа. 25 шықәса рышьҭахь аԥхьатәи еицлабрахеит Урыстәыла ачемпионат. Уи қәҿиарала даиааиуеит 50 шықәса ирҭагылаз аспортсмен. 13-тәи ачемпионат аҟны Питер еиҭаҳаиқәшәеит иара убри иҷкәын Ахра Маршьани ҳәа дыҟоуп, шьара ҳазыбжьоуп, абригьы дсыцуп, сыцын дцеит аподдержка. Уи иара сара иҳаиқәшәоит ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, уагьы ҳаиқәымшәаӡацызт, Питергьы сықәгылахьан, аха аригьы дсыцуп, ас ани даныҩнала, дубар иара уицәшәон, дихәаԥшуеит, аха исумка макьана, исумкоуп иаауа, иҳәеит, иара дыҩналоит, исумка ааган ара ишьҭеиҵеит. Исумкыз аҟароу, иҳәеит, ари дзусҭада, уара укәадигыр аҟны дықәԥома, шәықәԥома ҳәа дсазҵааит. Уажә ари иасҳәар, ари нервничать ҟаҵара далагоит, ари нервничать дала, саргьы нервничать сирҟаҵоит сҳәан, иасымҳәаӡеит. Мамоу, сҳәеит, уи са сҟында дықәԥаӡом ҳәа сҳәеит. Аҩбатәи, ахԥатәи асхватка ааны саргьы сцәырҵуеит, сыӡбахә рҳәеит, аригьы даацәырҵит, ари Ахраны деилас-еилагеит, ари анызба иҳәеит, уара уанӡа уқәԥоит, ари сиақәԥаӡом ҳәа иҳәеит, арахь дцәырҵт, аха ишиасымҳәаз аара идырит. Ма Ахра имышьҭа сыхәеит, ма даҽак сыхәеит, даҵасырхеит абри иара. Амшьҭа анышәҳәа, шәышԥазыҟоу, ихашәҵома шәара? Амшьҭа ахоуҵароуп, амшьҭа шԥахоумҵо, амшьҭа ихасҵоит, ашьха уцома, шәарыцара уцома, уаҩы, амшьҭа аҟоуп, амшьҭа акагьы шԥаҟам, 12:0 ҳәа даҵасырхоит иара. Иара убыс ҟаиҵеит, данкаҳа апартер аан дыскит, уи знык Дабатәиз иара аспортсмен? Иара уа датәуп, иара уа Питертәуп. Саниха дсыршәуеит, саниха сидҟьан сынамнахь џьара скаҳаит схала. Нас вторично еиҭа ҳанеибак, цәгьа агәраҟала дласышьҭит, нас партер ҳәа иҟоуп, партер аан дыскит. Абарҭ инацәкьарақәа сылақәа иҭарԥаны икит абас. Акгьы сымбо. Ари аник, шьҭа сылақәа Уи аԥҟара еилеимгаӡеи? Еилагоуп, аи, аԥҟара асудиа ибеит, аԥҟара шеилеигаз асудиа ааникылеит. Уи душаҩшьа ҟауҵар ауеит адзиудо, ихәдаҵәҟьа укаар ҟалоит, аха я должен, аха алагьы уакьысра ҟалаӡом. Нас еиҭа ҿыц дудыркуеит, иара убри дахьукыз аположение аҟны, асудиа ааникылт ҿыц. Еиҭа дышьҭаҵан, еиҭа дысдыркит, аположение шаҟаз ала. Напы ара сыла ианҭеиҵоуп, даноусышьҭ ҳәа доусышьҭуазма, ма уаҵәҟьа анышә дасҭеит, уа дзымҵысуа дҟасҵеит, чисто 12:0 ҳәа уа даҵысхит. Аспорт аҟны Борис Багателиа дауаԥшьк даҩызаны дцәырҵуеит, аха ауарҳалаҿы аамысҭашәара, аԥсуара, апату еиқәҵара ааирԥшуеит ҳәа азгәеиҭоит Арзуман Маршьан. Ҳаиҿцәажәараҿы Маршьан иаҳзеиҭеиҳәеит иара ианиаамҭаз Аԥсни Қырҭтәылеи аҽыбӷаҟазаратә спорт аҟны ихы шԥишәоз, насгьы ашәарыцара пату шизақәу. Ирҳәон, бара, ателек дыҟан Тамшь, убри дҽыбӷаҟазан, дыбзиан рыцҳа цәгьала. Убри саби аиҳабацәас иаҳацырҵеит, ҳҽыҩқәагьы еиқәиршәаны ҳанеит. Уара ақырҭцәа ҳадуршьырц угәы иҭоума, сҳәеит сара. Ҳаҷкәынцәа абри аҽы иақәтәоу хҩык, ани акоманда диҳабымзи, уаха ҳацәаӡомызт, ашәа ҳәо, ҳаччо, ахәмарра ҳаҿқәа ҭакын ҳрыкәшон, ақырҭуа иакәым, иаб даара дааҳашьҭуаз. Ари аԥсуа маҭәала ҳалаҳәоуп ҳара абри аҽы иақәтәақәаз. Аҵәыршра ампыл асра иааираагеит. Адырҩаҽны аҽыҩқәа ҳаман ҳаакылст. Сҽанаазга, уара, аччара иалагеит, дара рыҽқәа заҟа удыруама, аурыс ҽқәа рыҽҟьарҟьарақәа абриаҟара ихыхны. Первый ирзымгеит, аха арҭ ауаа. Второй ргеит, третий ргеит. Нас ас аақәк. Иурыҩуеи ҳарбеи уара рҳәа. Нас ани аҳәнаԥ ахьӡ даргьы ахьҭоит, шәзыччо дара, абри аҽыргәаԥхаӡом. Ҟаҩ ҳәа анҳамҟа. Асамолиотқәа реиԥш иаасыхҟьеит, сара срышьҭоуп. Салакьысӡом. Акәырқә хәба иалгеит. Нас ааба, жәба рҿы ҳанықәла, ҳәнаԥ аакылсны раԥхьа иаагылеит. 12 километрак дара аспорт аҟны ҳмыҵҟьеи, сара сакәшан арахь рышьҭахьҟа саахьеит. Первый место сымгеи бара. Абри аҽхәыҷала. Борис Багателиа асамбо азы адунеи ачемпионатқәа рыҟны бжьынтәы дықәгылахьеит, урҭ рахьтә хынтә аиааира игахьеит. Аԥхьа 2014 шықәсазы, анаҩс 2017 шықәсазы. Аҵыхәтәантәи ачемпионат ҳазҭоу ашықәс цәыббрамзазы Ҟазахсҭан имҩаԥысит. Уажәы ачемпионат аан саннеи, нас сара сгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан, ихсыркәшап, аха абни сышьҭахьҟа иҟақәаз абанҭ авирусқәа анаҟала 4 шықәса ачемпионат мира саҟамлаӡеит. Нас уи аҟынтәи ҳзеиқәымшәаӡеит, абыржәы саннеи, аҷкәынгьы стәгьы 100 килограмм аан дықәгылан, Урыстәыла ҳаицын, аҩыџьагьы иаргьы саргьы уа ҳаиааихьан, иаргьы дықәгылан, аригьы дсыцын. Арҭ збеит дара, ахҩыкгьы убра иҟан, нас егьырҭ даҽа ԥшьҩык, вообще бжьҩык. Уҩыза ашанс ушьҭан ианбасоуи абарҭ ахҩыкгьы? Сгәи сшьамхи еиҵамхакәа абарҭ рҟны исыду сыриааироуп, уаҳа хәшәы ыҟаӡам ҳәа ус иқәсыргылеит настрой. Ачеченец саниба, сигәамԥхаӡеит, егьырҭ акагьы рымҳәаӡеит, ани сыздыруа сырдыруан, аха сыздымдырқәозгьы аамзи. Ма настрой ҟанаҵеит, ма сара ибзиан, хорошей форме был, изакәызаалакгьы аӡәы заҵәыкгьы балкгьы исымҭеит, абжагьы даже иагьахәасымырԥшӡеит. Ушьҭа хьаҳәа-ԥаҳәа ҳамамкәа, схәыцра иаразнак уа сшықәгылаз иҟалеит, иааныскылоит ари аус. Аҟаза ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит аҿар рацәа рыбжьара аспорт аҟны иреиҳау аҩаӡара аазырԥшыз иахьа даҽа хырхарҭак ала аус шыруа. Уи иаанаго, дара рыхә ишахәҭоу ишьатәуп, нас ауп алыҵшәагьы аныҟало. Аҳәынҭқар дуцхраароуп, аспонсор дуцхраароуп ҳәа узлацои узлаауеи, ара ацхыраара сызҭаз зегьы рџьабаа дууп. Абри ԥарак малк са исмырҳаӡеит абри аганахьала, изакәызаалакгьы сыҩны шәнеины шәахәаԥшыргьы ижәбон, аспорт аан акагьы узырҳаӡом, изакәызаалакгьы мал ҳәа акымзаракы. Ахьӡ-аԥша, уԥсадгьыл, уҳәынҭқаррақәа уззықәԥо ухәыҷқәа, мышкызны уҟамлар, ҭоурыхуп акәымзар, мал, абри сазҵаауагьы ыҟоуп, абри шаҟа урҭеи ҳәа, ари бизнесӡам. Аспорт адагьы Борис Багателиа ашәаҳәара дазҟазоуп, ашәарыцара иԥсҭазаара иахәҭакуп. Дышқәыԥшыз уи инапы алакуп, иахьагьы ага ашьха дныҟәоит. Зыԥсҭазаара хырхарҭа рацәала иҭызӡаауа, бзиа избо ауаҩы, аҭаацәа нага ԥиҵеит. Хҩык иԥацәа, Алиас, Сасрыҟәа, Алмас аспорт агәыбылра диркит ишыхәыҷқәаз. Урыстәыла аспорт азҟазацәа ҳәа ахьӡ ргахьеит, иҭаацәа роуп. Алиас иахьагьы иҽазыҟаиҵоит, аспортсменцәа хәыҷқәагьы неиҵаиааӡоит. Ирызҳауеит Борис Багателиа имаҭацәа, дара аспорт рҽазыҟарҵоит. Сызнысыз амҩа салагаанӡа, иара абри Александр Пушинцев ҳәа иҟоугьы дызбаанӡа, ашьха сшаазԥхыӡ избеит, ҿыц ақәԥара салагазшәа, спорцовкақәа сышьаҵауа, аспортзал сыҩназшәа збеит. Иара ахаҭагьы лабҿаба избеит. Абри аԥхьаӡа саннеиуп, ҩыџьа ишьцәоуп, дара ҩыџьагь чемпион мирацәоуп, Хапаи ҳәа рыжәлоуп. Адырҩаҽны саныҩнала, ари анызба, сара ас иҟоуп ҳәа исыздырӡомызт, на самом деле исымбаӡацызт, авиаток сысызшәа сҟалеит иаразнак. Иара Пушинцев ҳәа иҟаз, сҩыза жәынтә СССР даиааихьан, хәынтә мир даиааихьан. Абри саннеи, иҳәеит, аволнение соут, иҳәеит, сышиааиуа здыруеит, аха уи заволнение бааԥс насоут ҳәа иҳәахьан. Ари дсеиӷьын иаразнак, ари ибеит иара, видимо, еиликааит са исыхьыз. Нас азал ахь сыҩнеиҵеит. Салагеит спорцовкақәа сышьаҵара, аха снапы иакӡом, иҵысуеит снапқәа, исышьасҵоит, исымпыҵра ҩнаҟа икаҳауеит, исышьасҵоит ҳәа шьҭысхуеит. Сыԥхыӡгьы аасгәалашәеит. Залк аҟан стәан спорцовкақәа, сыԥхыӡ исымбахьаз. Срылалеит, аразминка аҟаҵара салагеит. Абни аҩсҭаа иааиз, абра исԥырхагаз аҩсҭаагьы даасхыҵит. Атренировка аҟаҵара салагеит. Акы сиааит, ҩба сиааит, хԥа, первое место згеит убра. Аспорт аҟны са сыӷәӷәоуп, са сиааит ҳәа акәӡам ишыҟоу. Убрагьы ацәырҵшьа аҭахуп, убрагьы уҵас умарӷьаԥалны уҟамзароуп. Убра сара даара акыр сычҳауеит абри санцәырҵуа, саннеиуа, санааиуа, нас Абыхәба дасны иреиҳәан, Фиратович, это, Екзеков дизасит. Аԥсуаа абра иқәгылоу Питер аниҳәа, аԥсуа флаг ааган икнарҳаит. Абри амч ӷәӷәаны иснаҭеит, абри аԥсуа флаг анызба, абри аток сысызшәа сҟалеит иаразнак. Сгәы шьҭнахит. Убыс акы наҟ ауп аиааира узырго. Ушьҭаҟа абра бааԥс ыҟазар, абра хылагәыла еилазар, аиааира узгаӡом. Ухәыцрақәа абрахь иҟалоит, аиааира узгаӡом. Абра шаҟа ҭынчра, патула, намысла ҳҳәынҭқарра ҟаҳҵо аҟара аиааира ҳгоит. Аибашьраҿы иааирԥшыз ахаҵаразы Борис Багателиа агәымшәаразы амедал ианашьоуп. 2018 шықәсазы ҳтәыла ахырхарҭа рацәала аизҳара иазааԥсо аҟаза ианаршьеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа далыркаахьеит. Ҟабарда-Балҟариа иҭыжьыз еицырдыруа аԥсуааи абазақәеи зну ашәҟәы ихьӡ анылеит Борис Багателиа. Абас аԥсҭазаара гәаартыла, гәыразыла иазыҟоу ауаҩы иԥсҭазаара ахаҭагьы бзиа дабоит. Инапы злаку зегьы ицааиуеит, даҽакала изыҟалом. Уи ԥҟарак иаҩызахоит ԥсуала, ламысла инхо ауаҩы изы. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!